Kuv cov phooj ywg, qhia nej tias kuv ib chim nplej tes tau qhov no thiab ib qho me ntsis cov tom ntej no na yom. Kuv coj nej mus saib qhov no tes tso mam li coj nej mus saib qhov tom ntej dua na. Ntawm no kuv pawv ua ob pawg diam tes ntaus ib qho ntawm no ib qho cov yav tom ntej no yom. Cov yav tom ntej no na, ntawm lub tsev teb ntawm no cov yav tom ntej ko. Tes kuv ib chim teb tes tau tsawg tsawg li no xwb yom. Ntaus tau ob peb xees li no thiab tshuav ib niag pawg ntawm ko tsis tau tau ntim, tsis tau tau yaj na. Cov uas cug rau ntawm ko ces tsis tau tau yaj. Kuv ib daim teb me me quav li no xwb yom. Qhov niag uas thaum kuv ntaus cov nplej tawv pem ko kuv thaij ib qho rau nej saib ntawd na yom. Tsawg tsawg li no tshuav cov no ces peb muab ntaus hlais los tag ces peb ntxaig puag pem no na, ntxaig puag pem no tag huv tib si thiab tim lub roob tim no ua rau sab tom ntej ko huv tib si los pawv ua ib pawg rau ntawm no thiab rau qhov tom ko. Tim lub roob tim ko thiab rau sab tod mas los pawv rau pawg tom cov xeev tom ko, los tag nrho puag pem luag pem no na. Tag nrho puag pem no los mus rau ntawm uas lub tsev teb ntawm no, los rau nram no tes los pawv rau pawg ntawm kuv no na. Ces ib chim tes ntaus tau npaum no xwb na. Ob peb xees no thiab ob peb xees tom ko xwb tes tag nrho kuv ib chim teb lawm. Kuv twb xav tias thaum ntaus ko yuav thaij rau nej sawv daws saib tiam sis peb tsawg tsawg ntaus xwb tsis muaj Hmoob tes thiab tes kuv kuj thaij tsis tau rau nej saib na. Thaum twb ntaus tag no kuv mam li thaij rau nej saib os. Ob peb xees li qhov nej pom no thiab, coj nej mus saib me ntsis qhov tom no yom. Qhov tom no los kuj tsis hov ntau thiab, kuj npaum ib yam qhov no thiab xwb. Mus twb yuav los txog ne. Tam no tes tsuas yog tau ob peb xees li no thiab xwb na. Tau li cov nej pom no na. Tshuav ib niag qhov me me vov rau ntawm uas daim ntaub, vov rau ntawm uas cov quav nyab ntawm no thiab. Qhov no qhov tsawg tsawg thiab xwb, qhov no tsis tau tau yaj thiab ne, qhov no niag tseem muaj ntsis muaj muaj npluag tsis tau tau yaj thiab, muaj khaub khaub es tsis tau yaj na. Kuv cov nplej ib chim ces tau qhov no xwb. Puas txaus noj? Peb tsib tus Hmoob diam na, peb tsev Hmoob tsib tus diam. Cov no ntshe nyuam qhuav tau nyuag li 40 50 xees nyuam ko xwb, yog tias puas txaus noj na. Rov qab coj nej mus qhov tom no dua na. Tes kuv qhov nplej tes tsuas yog tau li qhov uas nej pom ntawm no xwb yom. Kuv qhov nplej tsawg tsawg li no xwb tes coj nej los saib li no xwb na. Coj nej los saib qhov tsawg tsawg li no xwb, mam li rov qab sib ntsib dua na.